le mouvman 15 ki inn lans sa lide la. E inn apros nou kom ti planter. Ena bann ti planter ki pe gagn problem, kann ki zot pe done avoy dan lizinn pou prodwir elektrisite, zot pe gagn apepre 90 roupi latonn, alor ki pa sipoze pey sa pri la. Ena boukou bann ti planter ki fini koumans abandonn zot later, ena bann later ki marzinal ki pa kapav mem plante lor la. Prodiksion de kann a sik, li pa vreman rantab e boukou, boukou, boukou bann planter pe negliz zot terin. Nou pe anvi servi enn parti sa bann later la, pa tou bann later la, enn parti sa bann later la, fer bann ti planter met bann farm soler lor zot terin, bann terin ki zot pa pe servi, pran enn bout ladan. Me osi nou fer d'une pierre deux coups, savedir nou prodwir elektrisite apartir soley, e nou fer bann ferm integre lor sa bann terin la, savedir nou kapav swagn zanimo oubien plante. Mwa, mo ena terin e mo pe met sa a la dispozision de la kooperativ. Sa kooperativ soler ki nou pe fer la, li enn ti lexanp pou montre tou seki, anfindkont, nou kapav fer si vremem gouvernman met enn serye avek lenerzi renouvlab, avek Moris Ile Durable. Il est clair que la politik energetik nou pei bizin sanze. E se seki nou pe fer aster la, nou pe pous sa pei la dan enn sanzman so politik energetik. Li bizin demokratik, li bizin lor lenerzi renouvlab e li bizin transparan. Sa ki bizin e se sa ki nou anvi e se sa, e nou pou lager pou sa. So fonksionnman, se kouma so non mem dir, se bann kooperativ. Savedir kot nou ena bann ti planter, bann elver ek lepep ki vinn ansam, fond enn kooperativ pou prodwir lenerzi. Kooperativ avek le manm, zot vinn shareholders. Sif ki nou gagne, se 42 milion pou met sa santral la dibout. 42 milion roupi, si nou pe koz enn santral de 500 kilowatt. Shares pou 1000 roupi enn. E li pou limite, evidaman. Li pa pou kapav, enn dimoun pa kapav vinn aste, sipa, lamazorite de shares, li pa pou kapav. Me kanmem sa, li pou open to everybody, hein. Ninport ki kapav vinn manm. Bann letid ki'nn fer, inn montre ki si nou fer sa proze la, kan nou deklans li, le premie 5 an ki pase, nou retir sa 42 milion roupi ki'nn investi la, lor apepre apartir 7 an, lor setiem lane, li vinn rantab. Nou pou ena pa mal, pa zoli dividann a deklare. Pou nou, li kapital ki, dan tou proze energetik ki pe vini, NPF bizin kapav investi, koumsa li gagn enn bon return pou pey bann pansion bann dimoun dan lefitir. Ena trwa zafer ki Kolektif Enerzi Renouvlab, nou dir nou kapav fer. Premierman, bizin fer enn Small Planters Solar and Wind Electricity Production Scheme. Dezieman, fode ki bann IPPs, Independent Power Producers, bann tablisman ki ena santral sarbon, sarbon bagas, zot bizin pey le mid levy lor sarbon. Sa pou finans zisteman le Small Planters Solar and Wind Production Scheme ki nou fek dir. Ek trwazieman, gouvernman bizin issue bann Government Green Energy Bonds pou zisteman permet lev bann kapital ek bann fon neseser pou ranz sa bann santral la. Ena apepre 7000 planter, 7000 dimoun, pa planter selman, hein, personn 7000 a Triolet selman ki interese form parti de sa proze la. Lepep partisip ladan, ek lerla fer sa partou, partou dan Moris. Se seki nou, nou apel enn vre demokratizasion de lekonomi, demokratizasion de la prodiksion elektrik a Moris. Nou pe redir li, li pa enn zafer koumsi ke money making business, li pa sa. Li pa vreman sa biznes la. Se plito demokratiz la prodiksion de lenerzi, pa les li dan enn monopol kouma li ete pou lemoman. Bann kontra ki Leta pou signe, CEB ek Leta pou signe avek tou prodikter enerzi dan Moris, li bizin transparan. Napa kapav kontigne avek bann kontra opak. Nou prodwir elektrisite, enn elektrisite prop, e li pa pou polie lanvironnman, e pa pou nanye, e ke, anplis de sa, on the long run, li pou mwin ser ke ninport kel proze, ke se swa bagas, sarbon ou ninport kwa pou prodwir elektrisite atraver sa, mem la, le load, parski lenerzi soler, li gratwi. Nou pe gagn li gratwitman. Nou'nn amenn enn exper depi Lalmagn. Moris, nou enn lil, nou viv dan enn pei tropikal, nou ena 4 erdtan, 4 erdtan edmi soley full par zour. Bann pano fotovoltaik, li pa bizin full soley ki tap lor li, li bizin larder. Se pou sa ki dan Lalmagn, zot pe kapav prodwir, mem ena niaz, ena lalimier. Dimoun ena lalimier, li kapte sa lenerzi ki ena dan lalimier. Lide pionie, setadir le proze pionie, nou pe inplant li la, Balaklava. Deza, CARES inn trouv enn lot terin dan lesid, e ena enn planter laba ki interese. Nou invit lamazorite de personn vinn manm ar nou, vinn ansam zwenn nou dan sa proze la. Enn proze ki mwa mo konfian, li pou sanz lasosiete morisienn mem, hein. Li sanz li konpletman, li pou sanz li. Li pou enn revolision dan lasosiete. Tou sa bann zafer ki nou pe dir la, se pa bann zafer inposib ou ki dan rev. Teknolozi la, li la, sa bann sistem finansman ki nou dir la, se bann zafer bien sinp. Nou fer tou bann resers, nou bien etidie, analize. Donk la, an fin de kont, le sel problem ki ena, se enn problem de volonte a Moris, de lapar de gouvernman ek bann otorite. Donk, li pa tro tar, nou espere ki zisteman, gouvernman ek bann otorite pou koumans ekout seki nou pe dir la, pou koumans met sa an viger, parski li pou dramatik si Moris nou rat sa. E nou espere ki lapopilasion morisienn pou kapav zisteman siport nou, vinn partisip dan seki nou pe dir, notaman kooperativ Balaclava, pou fer sa vinn enn realite, parski kouma Gandhi inn dir, "Let's all be the change that we want to see in the world." Kooperativ lenerzi soler lepep, se lepep ki fer li. Lepep met li dibout e se lepep ki prodwir. E pou lepep.